Boy na dull. See, wetin you wan just do so, be like say we just go your house. Go first report back to gate. You understand? From there, we'll know wetin we do. Go press on. Ọ ma easy o, eh, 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 ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Eh, eh, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma wu uzo ne egbe mu ne ọ gha tie ẹre mẹ. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, based on ruggedity. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Eh, eh, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Ọ ma easy o, you go run ketekete. Ọ ma easy o, you go run katakata. Ọ ma easy o, street credibility. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, eh, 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 eh. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Evba ma wu sẹ nọ ghe sẹ si. Ọ ma easy o, awa. Evba ma wu sẹ nọ ghe sẹ si. Ọ ma easy o, yeah. Ọ ma easy o, eh, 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 eh. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Eh, eh, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma rhie ma wu uzo ne egbe mu ne ọ tie ẹre mẹ. Maybe oriri liquid wey dey cellophane. Oriri ẹkpẹn ne ọ mu ovbi amwẹ ua. E no go easy. Lisa, go to your room. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Eh, eh, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma wu uzo ne egbe mu ne ọ gha tie ẹre mẹ. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, based on ruggedity. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Eh, eh, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Ọ ma easy o, you go run ketekete. Ọ ma easy o, you go run katakata. Ọ ma easy o, street credibility. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, eh, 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 eh. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Evba ma wu sẹ nọ ghe sẹ si. Ọ ma easy o, awa. Evba ma wu sẹ nọ ghe sẹ si. Ọ ma easy o, yeah. Ọ ma easy o, eh, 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 eh. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o. Afambu T-Boy, AKA Titi Virus, AKA Otoyewu, Odoni Umuwai, the best midfielder. Straight credibility. Ọ ma easy o, abiamọ ọma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Ehe, kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ i mu iwinna ko. Ọmọ yo ne egbe mu nọ gha tie. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, based on reality. I know you know we know reality, na my identity. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Una swear you see. Oh, be una. I know you know we know ruggedity, na my identity. Ọ ma easy o, ọ ma easy o, ọ ma easy o, ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, ọ ma easy o. I don't understand. Okay, ask me. Small, ask me. Oh, no. Shey you wan come dey change am for my mouth again? Oga, we don price this thing. Okay, add join. Add small join. But we don talk this price now. Why you come dey? I no understand. You know the kind style I wan give you. Abeg, add something join. You no dey let money, you no dey stingy again. Add join. Where you dey come? Ah, no problem. Okay, when we come see like that. I don hear. Ọriọnriọn gbe. No problem. I don hear. Ah ah, na me na. Abi you no know my name again? Na me be small madam o. Your men go dey. No worry, forget. Make your money just complete. Leave the rest thing for me. I go handle am. No problem. Okay. Later. Bye. Are you done? Yeah. All right. Ọ ma easy o, yeah, yeah, yeah. Ọ ma easy o, ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, abiamọ ọma ọmọ ya. I say come, hey! Genre. PK, abeg. You know say Mosi don talk say mo no dey carry drugs comot for house. No be me do am. Small. I know say no be you. Na this bastard. Come. No, nobody, abeg. Because you know say Kpokpo dey mad guy for that junction. Na make you wan set am up. Ogun, ogun. Just calm down. Abeg, una calm down. Why una dey wicked? Where? Wetin dey worry you? Your father. Get up for me! Your father! I go kick your face! Yeah, move me, your father! Sit down! Una no kill me now, abeg. Na me be Pinky the Fearless. I no dey fear anybody. If your papa or your mama still come, I go still pink their face, pick everything for their body. Your father. Ọma easy o, eh, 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 ọma easy o. Ọma easy o, yeah, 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 yeah. Ọma easy o, straight credibility. Ọma easy o, abiamọ ọma ọmọ ya mu. Ọma easy o, yeah, yeah. Ọma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Ehe, kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Oduma ghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma wu uzo ne egbe mu ne ọ gha tie ẹre mwẹ. Ọma easy o, straight credibility. Good morning o. Morning, sir. Morning o. Well, calm down. We are made you now. Ah, we go try. Ọ ma yo. Wẹ, ma na, ma na rre. Wẹ next station, me no reach station. If you reach station, anything make am enter station, I go lock am. Ọrẹnrẹn, I khui ẹre. E nonsense na khin nia. Eh? Ọma easy o, straight credibility. Ọma easy o, based on ruggedity. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Hold on there. Excellent. Oya, put that thing. Na me dey point. Shut up! Na me dey point gun. Me wey poison that. Come on, drop poison in. Bye. SIM card. Mama Pinky, how you dey now? No just blame me, sha o. How you dey? I no dey fear. Na me your boys dey point gun for. Then na AC finish in here. Mommy Pinky, your body too dey hot. Na when water sweet, na fish dey sweet. Na normal level be that. Wetin carry you come? Ghe baby ni da. Okay, now. And now the black market also 900K. Where? Manager, your manager, 900K. SIM card. Ọ ye emwi ne u si, ọ ma digest si. Emwi na ne u miẹn vbe ba ni, 1.8. Mami Pinky. Ẹ ti a lu ẹ, na sell am one sell, ime o mẹ wa. Wọ́n ẹ du ma lu ẹ, du lu ẹ. Imẹ tama wẹ, oni igho ni a ya. Okay. 1.1. No. 1.1 na. SIM card wẹ ẹ o. 1.8. Deal or no deal? Bad as bad, 1.2. Ọyẹ mẹ na ma mu. Baby, yapa. SIM card. Ibọ na gbẹ wa. Move. 1.3, 1.3. Vibrator. I dey feel your attempt, but when you be a car, I mean, 1.3 o. X-Men. Sit down, man. Ikpe a ni la la la. May I reason something inside? Senior man. Vibrator. I dey vex, I wan vibrate. Vibrator to the car. Senior man, no be for your hood. Aleke na Mummy Pinky go dey kpe gogo for here like say she dey piss. Abi she dey reason us like Aleke wey she get for her hood? I tire. Vibrator, what I want to talk. Senior man, e no clear now. You see that Mummy Pinky waka? Na see finish. Make una swallow una word. You hear me so? Swallow your word. As e be like this, I will reason am some other time. T-boy. Senior man. See what you do now, eh? You waka some waka, make we know how that car take come. Na all I want you to know. Behind waka, we need to know. See, senior man, na me be T-boy, AKA TT Virus. The only guy wey go there for Semo border, wey people wan cross, wey dem no board. See, senior man, I dey game, I deliver. Akponku one of the universe. I'm a living park. Okay, I think, man. Odogwu, senior man. Ọgọ wẹ ka. Onye ọma. Vibrator, I dey feel you, boss. Senior man. Okolo we turn away. Senior man. Everywhere good. You're clear now. Vibrator, how far? Senior man, now. Ori otiẹn, kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Wa ma ghe mwẹ, okpokpo ori otiẹn o, kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Ọ ma easy o, you go run ketekete. Ọ ma easy o, you go run katakata. Ọ ma easy o, street credibility. I know you know we know ruggedity, na my identity. Ọ ma easy o, eh, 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 eh. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, street credibility. Ọ ma easy o, abiamọ ma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o. Mummy Pink. Everywhere pink o. No pink, we'll pink am with our lipstick. Ọmọ. Na the level be this one. Ẹ kí ọ ma do. Everything pink. Sharp, abi? Even your head pink. Hey, mama, na pink. My lipstick, my pink hair. Sharp, abi? See, if everywhere no pink here, which your lipstick? I am rubbing here. Na so now. Then na sharp now. Hey, you start now. One need to go. Drogba, you wanna get? See that? Na sharp now. Sharp. Sharp. Normally. Joyo, joyo. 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 Okay, based on say na you pinky level, you understand me? Ẹ ki ya do, ọ si ẹmwẹ na do ẹ ki ẹwe. Everybody know say me, I no dey do buying and selling. I'm making motor now. Orere, iye, I wa need igho, I need igho badly. I need igho. Yeah. Based on say everywhere pink, Mummy Pinky. Understand me? Okay, okay, me, we, motor now. You no worry. Mẹ mi na vbe ma. Ya vbe guide egbe ma ẹ. Amẹta nọ. Imọto na. The pink you activate. The big ball. I tell you what, set a small up. My pancake. I dey tell you. Ah! Ọ rhie ma wẹ, she dey learn. Egu vbe zi kpakpa no vbe ẹzẹ. She dey learn. Everywhere good. Everywhere ma. Motor sharp. Okay, no, nene guy you na. I delete eh. Delete eh. Man too close don go. Masha, no leave, no leave, man. You know mo, you know mo na dey na. White. 1.8 abi. 1.8 now. I don't understand you. 1.8. Yes. Good. But Pinky, my money now 20%. 20%, you know. Oh, no, no. 20%. Oh, well, 10%, you know. 10%. 10%. Ma pikin, my sonny na, everybody know na. Ani motor na we be na. No ka no giogio, gi yo ka mo eguye. Go. Ogun na hin. Ọ ma la nẹ. Agbọn ma yi motor na nẹ. Drop. 20% wa nọ. Drop it, babe. Mommy Pink! Mommy Pink! Everywhere pink! Everywhere pink! I want that pink, we will fence, we all rub, rub everywhere. Man, understand? Drive. Come here, show me, man. Eh? You show me. Get your motor, go, go, go. Get your motor, go. See, Okada, Okada, mama, na 20% collect am. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Baba who say no, we dey say see. Ọmọ easy o, ah, ah. Baba who say no, we dey say see. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, straight credibility. Ọmọ easy o, abiamọ ma ọmọ ya mu. Ọmọ easy o. Iye, ilọ ere nọ. I mu ye iko nu. Ye ko wa wẹ la re. Le dia re. Ya yọ sun. Kọ ka bọ sun. Ye mi hẹn dọkpa rre iwinna o. La wo itọn a rre. Ka mẹ ne ọ de jam lecture ọghẹ vbe na. Ọmọ na jo, I ya sa bọlọ egbe wa. Ọ yọ wu ya. Kọ ye. Ọ wọ zigho. Kọ ye. Ọ nọ zigho egbe ka. Ọ wu ya rinmwẹ. Kọ ye. Wa ya. Ọmọ ni a khian. Kọ ye. Àwa ẹ̀kọ́ rere rẹ, ọ na khian wa sọn ni. Ọmọ, iran ye khian fẹ kpẹ. Ẹni tọn àwọn oníwó náà dúró ya, okay. Ah, senior boy. Oye. Amogu. How far? Amo. Koyo, where are you? Ya rhulẹ mu the goods vbe Peter. Ya gba ni moto ghi kunu. Ẹse wẹ, ẹse mẹ rre. Ọ lele ọ carry asawo. Okay. Sokpan, baba, pa uwa rre. Rhulẹ mu ya dọlọ moto mẹ, Inspector Gabriel. Ọ kpẹ nọ ke phone disturb me since. Osanobua na, ima na vbe rre. Ẹ de ne ọ wo moto ọghẹ? Ọwọ ọkpa ma. Ọwọ ọkpa ma. Okay, ni mi sa dede rre o. Gẹgẹ de. Ọmọ, gẹgẹ kpẹ gbe o. Omi gboni rre nẹ. Ẹ, ọrre nẹ. Ọmọ, ne uwẹ ne uwa dee. How far, small madam? Mẹ ghi miẹn wẹ, ọ ye ne uwẹ wa lẹ ne imẹ, wẹ wa mu imẹ. Mu a wẹ. Wẹ. I no understand why. You know the story. Ma na ma ru he, ima dunmwu he. But to mu a wẹ, ne vbe a gbe akuọ ọmọ vbe ma ẹsẹ. If I no laugh. No laugh. Wẹ u gbe wa kuọ ọmọ. Be like say dem never tell you about me. Say anything wey concern gbola, I dey collect am, I no dey fear am. No reason my small body o. If I sit down put, your body go do you riri like your name. Yes o, my name na Oriri. Your name go dey. Anything wey riri, ọgbẹtin, ọgbẹtin, ọgboriri. No understand you, you sit down my gbola. When you, when you have here, when you, eh? No, no. When you get me? No get me, abeg. No, no, no. No, my gbolo yoski. No. I see me, wait, wait, you. Ah, ọta carry bi o, ima done the, no dey do like that. That guy leg down for wetin dey happen. I no sweet you. Wetin no sweet you? Ọmọ, I shake. This one no be gun matter. Na bed dem dey talk. This one na bed matters matter we dey talk. Bed matters. If I handle you, ah. Mẹ vbe wẹ, mẹ vbe wẹ ya wa dun wẹ. Ya dun na dun wẹ bo. Na me be small madam. Come on there. Please, small madam, small madam fire. Guy, wetin you come do for my house? Eh, you go come my house, you no go call me before you come. That kind thing no make sense now. You go first call. You go call, baby, you dey house. You go just come. I wish I no come catch you. Come. Hey, babe, calm down now. When you say, you when you want to pay with surprising visit, eh, me up now. Eh, surprising visit. Eh, do ve, who call? Eh, to me number me. Who call you, eh? Who know wa? La, eh, you. Ma, you my girlfriend, the one now. Wa ka call mwẹ nẹ na, okay, ade, wa ka call mwẹ nẹ. Calm down now. Ọghe ne ma ta, ọghe ni si. Wa vbe si go nẹ, erriọ u vbe ya si, u vbe ya si nẹ, u da mummy pink. Erriọ u la, I dẹdẹ mọ rhiọn ni sha, I dẹdẹ mọ rhiọn. I dẹdẹ mọ rhiọn. Wẹ worry, wẹ dia ru wa, wa ya relax o, do ni, wẹ mwẹ problem. Dia khian. T-boy. Boy, sir. T-boy. Baba, your boy lawyer. Your face show. Where you dey come? See, Baba, ma clear the matter for say the real gist like say, Mummy Pinky don pass that jihad to me. You say? Ah, senior man, you know me na, me be T-boy, AKA TT Virus. See, I no dey cap wetin I no know, or I come dey thief wetin I no else. No na, na fact. When Oriri come dey enter buying and selling now? Tire, it's not tire. Senior man, na wetin I dey vibrate be this. Na water wey cold, na im make fish dey feel say e sabi swim. If water hot, e go humble himself o. Senior man, the gakpakpa wey dey this people eye, make we clean am. Senior man, I dey feel vibrator. Vibrator, I swallow your word. Eh? That matter, I go reason am. Senior man, I no be clear guy too, but I know say the head of Agbalaba no never just play. Mummy Pinky dey carry you play because you see, Oriri no dey sell motor. Oriri no fit buy motor. Vibrator, fem. Go! Oyeke, senior man, the best! See, as the matter be now, make we swallow our word. Hear me so? For that matter, I go reason. Mummy Pinky, go hear word. Eh? Go waka. Mechanic. Ẹhẹn, dọmọ, sir. How far, where you here? Epa, wẹ fo nẹ? Ah, baba na. Mẹ nọ 40 wa nọ, sẹ wa tight the bolt gha nọ, sẹ na wa tight. Dọmọ, sir. Ah, that's interesting, man. Dọmọ. Ini go, you know. Epa, 3K kẹkan nọ, 3K. Yeah, yo, wa, wa. Epa, mẹ nọ 40 nọ, sẹ bolt wa nọ, sẹ you know slack. Ina wa tight nẹ. Mi wẹ wa ke workshop, wa je do wuna, wuna mẹ wa 3000. Wa ghe wẹ mẹ nọ 40. Ẹ worry. Dọmọ, sir. Me. That's 5000. Epa, dọmọ, sir. Okay, yeah, yeah. Epa, wẹ se. Ọmọ. Dọmọ, sir. Wẹ se, eh? Wẹ se, sir, dọmọ. Wo ga wẹ do, eh? Ọmọ. All right. Dọmọ, sir. Take care. Ọmọ easy o, ukpokpo ri otiẹn, kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo ri otiẹn o, kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna. Hey! Ọmọ rhie who goes there? Oya, eyes. Be that one you dey craze? Eh? You wan dey act, abi? What do you and your brother? We no be mates. Your father. Hey! See, na Mummy Pinky Lodge na you wan for dey activate, abi na wetin? Abi you wan make dem pussy you? Or you be all those small wey dey, eh? You dey like all those, you dey craze. See a worry. Your mama. No wise. Okay, leave that girl now. Leave that one now. You said don't be like Kolobe. See her face like armpit. Did you ever? Ọre lunch ghẹ. Mummy Pink. Mama. Erhunmwu ye wẹ re mwa. Orere. Afara. Eya vbe ye nẹ. Yo! Igho wẹ na hẹn. Ye set jemene wẹ. So, that's your money. Orere. Ọyọn muẹn gbe. U ma vbe gie igho ka sẹ table mwẹ ne ọ na wa rhie ọghuẹn. Ah! Ọ wa for you o. Mẹ do ẹki ẹwe, mẹ yin vberriọ. I hope igho na gba sha o. You do the counting. That is your business. I trust you. Sha! Good. We are confirming igho na. Sharp, mama. Yes, sharp. Be fast about that. Pinky, follow me, I have business for you. Mama D! You go run kete kete. Ọma easy o, you go run kata kata. Ọma easy o, straight credibility. I know you know we no run that na my heart. Can we be the one party? You know say, Orere, you go test that. You say? You go test the motor now. No, T-boy, you sure wetin you dey yarn so? You sure? Ah, senior man, suppose know me, na me be T-boy, AKA TT Virus. See, senior man, 202% sure I know wetin I dey talk. I know wetin I dey cap you now, senior man. Senior man, if I vibrate now, you say I too dey vibrate. You say vibrate on your body too dey vibrate. Senior man, based on say I no be keke, I no make this know say my chifo wey no fit vibrate till infinity still get long thing. And we dey give these people chance make dem take dey. Gbau! Oyeke, senior man, men dey with you. X-Men. Senior man. Ready executioner. Yeah, now. Arrange the tools now. Senior man! Based on say I no be care guy, you shall walk and never stop. And when water sweet, na fish dey swim now. Like this, like this, fish go know water when e wan swim. Senior man, hear this one. T-boy. Boy, sir. Oh, hey, hey, hey. Mẹ. How? Hey, bros. Ya, mẹ wẹ a wa vbe lọghọ, ne u wia dẹ mẹ wẹ a kpa sin wẹ ke bonnet ọ ye mẹ ye otọ. Dẹghe wẹ ya wẹ na imoto fo, wẹ ma ye wẹ na imoto a. Senior boy ma wẹ vbe odọ. Ya vbo na yi. Wẹ ma ye wẹ na imoto fo. Ya vbo na yi. Ẹ, iwẹ fo nẹ, ọ kẹdẹ nọti ni gbalọ, nọti na fo. Iya, ne u wia dẹ, u ya gbalọ na, ne u wia dẹ ya sẹ moto ye kọ wa. Nọti na kpa ipẹ. Ọ tight ni. Wa ye ta. Ẹ si na ki fesi ni mẹ hẹ ni. Ọ na yan ọmwa. Ọ na petrol. Mẹ nọ nian. Eya, petrol. Ẹ ya mi egbe sẹ, mẹ ghe school nọ kpẹ. School days. Uwẹ ije. Irun wa gan nian. Mẹ ya mẹ ye wa gbẹlẹ mọti mẹ a. Mẹ nọ. Petrol. Ah, ayọnmwa. Nọkhua. My brother, ọ ma easy make ẹkpo yọ a dee. Ne erha mwẹ ya rrie secondary school ni, erha ya drop out. Mẹ te rrie school fo. Erha ya gu iye mwẹ ya ọzọ vbe ẹki. Izẹ ẹguẹ ọzọ ọzọ ni koko kherhe. Ne ọ de ya gba agreement mwa na. Erha ya rrie ọna, my brother. My mind then when I want to change my mind because my way we could say class ẹghẹ ni, you know, we rere sẹ. By now, street, vbe ghi street dọ nọ ghi ye wẹ iran do ya wẹ mechanic ẹghẹ na. Street emwi hia ye by now na. Emwa hia ne uwẹ kpa sẹ vbe class vbe ẹghẹ ni, wẹ a miẹn iran ẹghẹ na, iran do ghẹ mwẹ HK, iran mwẹ HK. Mẹ vbe ya wẹ nẹ na ya gualọ HK, mẹ na vbe ya mwẹ HK, mẹ vbe HK, mẹ person mẹ. Ẹ, o tu wẹ gu street. Dẹghe street mẹ a ti de imoto a. Mẹ for na second moto mẹ. Pedro, mutane, mutane, mutane. Okay, ighe street wẹ ya de. Mẹ mu wa, ọwọ wẹ. Ume wa ba e. Ẹhẹn. Mẹ ka mu wẹ, wẹ do na, mẹ ka na, vbene uwẹ mwẹ rre sẹ vbe school, na do a wẹ mechanic. No, my brother. No, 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 no. You know, wa khian wẹ, we have you, we have you, feel wẹ, because me, I wanna me wẹ, we are pa wẹ, HK imẹ na vbe ya vbe khian wa die. Understand? Mẹ ya wẹ, wa ya wẹ. A khian ladian nẹ, ma khian ladian na. Mẹ ya ghẹ because we are not, we ma fit in na, vbe wẹ vbe rre sẹ. Na wẹ vbe mechanic. Agbọn tie ne body go gie ọmwa. White, black, ne body go gie ọmwa. Vbene uwẹ mwẹ rre sẹ, ao, yọ, ẹwọ, wọ na, gba rọ tuti moto. Awe, ba mi nọ tota gbọn ma mwẹ. Mi nọ gele ma, mi a do, mi a ma do wẹ mechanic. Vbene uwẹ kpe ẹ, nọ ye mose mose. Ya rhie number mwẹ ne u ke kpakpa so that I try na miẹn egbe one on one. Why you don't, why ma gba na brother? Wẹ sẹ, wẹ sẹ, my brother. Ọmọ. Oye na na biẹ mwẹ. For my hood again. Come on. This thing. Ọna ẹwe ma kie egbe, ẹ ma gia la uwa. Ọ ma sẹ. Ipalẹ wẹ twenty gbe wẹ rọ. Ẹyẹn na, emwa na bright gbe na, ọ ma bẹghe ẹre. Amuhe mẹ. Ewu, ewu, ikue, ikue, ikue. Ah, news. How far? No, I get news. Wetin break inside breaking news? Give me lie. I no fit tell you here. Meet me inside. Okay. Ah, a ya da ti fọ wọn. Imẹ levba ne uwẹ re. U mwẹ emwi ne u mwẹ dia gbe a? U le utọ, u ọkpọn yọ mẹ kun, u kpolo dọlọ. I do levba nuẹn, a jẹlẹ nuẹn okhuẹn wẹ wẹ ọ fian. Wa ya rriọ. Eh, ni je do levba ne ọ mu ju obọ ne u gha re. Unu ya do mọ kpo khin. Eh, ma nene khian. Eh? Mi ni wo ma rọ wa ne wo gha de si ni, wẹ rọ wa. Brother, I gha rọ wa, I ka nẹ je ba ẹse, wẹ ne I mudia ne ọ ka rre ne irẹn kere evbare mẹ. Wa yo sin. I gha rrie lecture. U gha rrie lecture. Ẹ, ọmọ na rere si ne u gu ye lele akoko ni. Eh? Wa la, wa la bẹ vbe okhian. U ghi bẹ ki, u ghi mu ẹko ye obọ. Ọ yẹn mu wẹ jala. Awa, tuẹ, iran mu ẹko ne ovbi ẹvbo. Iye, akpẹ ẹyọ. Wẹ wa akpẹ ẹyọ. Iran mu ẹko fi obọ, wẹ akpẹ ẹyọ. Iye, mẹ ọ ya gu wẹ guan, wẹ emwi ne iran tama wẹ. Ọmọ sẹ mwẹ ọkpa, ọ wẹ ne I deba irẹn vbe HK ọghe irẹn. HK, de na vbe HK wọ? HK, ọ mwẹ ya, ọ wẹ yahoo, so ne I deba irẹn, make I na ma mwẹ, vbene a wẹ yahoo ẹ. Yahoo. Awa. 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 Yahoo. U si winna wẹ na ẹ? U ya wu ne yahoo. Wa zẹ wẹ yahoo ne ọ dele vba do la ritual. Mọ bọbọ o. Ye, eyan ya. Mẹ wa ja yi ghe brother wẹ na na. Baba na, baba na, cash up me. Brother dey smart now. Ẹ ma ta. Eh. Lahọ, ẹ nọ ta nẹ zẹ nọ na yọ, na ma na ye. Wa wa ghi mọ block abọ wẹ mwẹ wọn. Uwẹ mwẹ mwẹ vbene uwẹ mwẹ mwẹ mwẹ. Emwi ne I ta, ọ wa ya wẹ mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ ra mwẹ ọghọghọ kẹkẹ ne uwa ru. Ghẹ ne ọ safian rre. Iye. Just wan gu mwẹ vbe vbe wa tu dẹ. Iye. Ọni sẹ, ọghe ritual vbene I ya ru nọ. A gha fi wẹ na comfortable. Unu mẹ ke na miẹn igho. Mẹ a ti wa mechanic, mechanic, mechanic do ya gba uwa eva. I do rhie okhuo, I do biẹ. Maybe I will mechanic na. Je ma wa wẹ ba bi ogo bọ. Wọ khian boss. Ẹre wẹ ma nia, ọ ma set boss nẹ, ọ do boss wẹ. Ọ boss wẹ nẹ, te ima bọ la wẹ ẹgbẹghẹ ni. Ẹ tọ set gbe imẹ o, dukpọ o na wẹ, kpọ o ya wẹ boss. Ọghọ ni, ọghọ ni, a ka igho ka de a do abuga. Abuga de fia. Na buga. Ọghọ ni, jini na wa change mi ya. Ẹ ti change mi ya. Em na wẹ sẹ ita. Ka do a lu igho, igho do bre. Wa ma ta. Ọna igho a. Kẹra, kẹra mẹ la kpọnọ ma fia. Ọ do fọ. Agbo ghi ya bọ wa ẹvbo na. Agbo ghi sa wẹ ya bọ wa. A ma na fi obọ ye zini, fi obọ ye ni ya. Ye to ni. Iye, u ma rẹn ghẹ ẹghẹ ne a susu sẹ okun sẹ. Igho ẹwa de ba e sẹ a gu fua. A i wẹ ko wa suẹn vbe ukpẹ ọvbokhan, e fe sẹ vbe ukpẹ ọvbokhan. Eh? Ugbọ vbe ọmwa. Ah? Ọni sẹ, ẹ na gua gu iye. Ọni sẹ. Ah. Ẹ na ya wẹ ya si igho. Ọni sẹ, iye. I know you know we no ruggedity, na my identity. Ọma easy o, okpokpo ri otiẹn. Kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Wa ma ghe mwẹ, okpokpo ri otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Ọma easy o. That place deep o. Oh, you don't understand. You forget me. You no know my name. Na me be small madam o. I even pity you. Suppose to dey thank God. Uwẹ te wa gbe mẹ wa. I even pity you today o. I pity you. If I, as in, if I really ready for person. Uwẹ te wa gbe mẹ wa. Thank your God say I dey. I no too dey the mood like that. I for finish you. No, no. Baby, go. You want this or this now? No, no, no. You want make you give me extra? I no get money now. Money? Forget the money. Just make me You no collect money from No. Just satisfy me, abeg. We go die here for that thing. Abeg, true bag. I like bag, sef. Okay. Ah! Come on, come on, spoil yourself. Come here, waist. Ah! Come on. Come on. Ah! World Mama Pikin! Who dey? Mama, what's up now? Mama, see. A guess ma, he had deliver package ni. Ma dey go wash up. Very good. Eto wa sharp, mama is sharp now. Wẹ nọ sunu ẹ, wẹ la wa, wẹ na kua ya mẹ kpẹla. Oh, that's my mama. Who dey? Lare, mama, you too correct now. My boss, mama, my boss. Mama, you too correct. Mama, what is pack now? Check over. Mẹ ozan ne ọ bo. Ọnii rhie ma wẹ ne ya fẹ ne wẹ ne oviọ rre, ọ vbe gba. Wẹ lele na lele vbọ. Ota vbe ya khuẹ, u viọ ibiẹka ne ya fẹ ẹmwẹ obọ gha dee. Wẹ unu ẹgo ne uwa ka ya rre, ẹbaẹku, ne u gia suẹn winna, ne u gia dee. Ẹmila agbogba tọ ya ya ma, gha khian, winna ne ọ kẹre khin vbọ. A do sobọ ye uki. Ozan ne ọ bo. Eo. Okhian wẹ, ọ ma wẹ emwi ne ọ ma gbadẹ, wa wẹ ẹse, mọ rẹn vbe orhọ mwẹ ne ọ rre uwa. Okay, bye. Okay. Who be all these baby vigilantes? Ah, wa bi egbe mwẹ ni gbera. Hey, Mama Pinky, calm down there. Calm down. SIM card. SIM card. Ẹ nọ soso ghi rran nẹ a? SIM card. Hey, hey, see, so wetin dey worry you? Wetin you dey cap? Huh? Who want to jam that jara? You dey craze? See, as I dey see you so, just down. Therefore, make thunder fire you there. You dey mad. You chop agama lizard head. Abi you smoke dry shit? You dey craze. See, come. If na so you dey talk to your sister, no talk to my mama like that. Else for this wood, I go reason you. You dey mad. Where you? Your father left here. Will you keep quiet then? See, Cinema, let's let me be TT Virus, your best midfielder. Give me permission, ma fast forward this girl menstrual flow. Shut up! Ogun tear your chest there. SIM card. Father. Vina Yade, what's all this? Hear you slap. Say, Ipa, hey. Pipe low, Ipa, pipe low. May I tell you, eh? Don't let me ever begin raising your matter. How you carry my food from my mouth now? If I even when you, eh? Go give my food to another man, another man dey eat. Eh? Wait, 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 goods wey I suppose sell. No, how? Honey, I bring business for you. Ma mu egbe na. Ẹ na mu nọ wa nọ mu egbe. Yes, when I run, I even not sell. See, eh, èmi kere, I have here and I hear it. If you sleep, you don't wake up for this one. SIM card, you dey threaten me so. Ah, threat. Oh, Mommy Pinky. Threat. Shut up, man, you talk, you crazy, how na him? Ipa, pipe low, pipe low. Mama Pinky, may I tell you something, eh? Eh? Na preach I dey preach to you. You know, me for know how to behave, me dey watch your back for this hood. Because your action, eh, fit make you go the other side. I tell you, say so. Na preach I come preach to you, not try am next time. Smally, Smally, try. Deny your Get rat! Baby rat! Rat too like you! Your father. SIM card. Loretta! Na me be vibrator. See, for this hood, dey watch your back, because I go fuck you up and you go believe. Vibrator! Na me be Loretta the pussy girl. Mẹ nọ, ọ ma gba vbe eva vbe udu na. Ọ ma gba vbe eva vbe kaba na. Vbe u gha dan mwẹ ghe, I go use you take do sex toy. And I go fuck you die. Mo dey go. Ratus. SIM card. Ratus like una. Na the men for this kaba. I mean, I wanted a yarn. Friend, I'm a don. Ah. See, eh? See. Oriri, I wan let you know say, eh, no man dey go carry him food for him mouth, another man go chop am when go dey happy. See, Oriri, when this one start now, you no dey do buying and selling of car business now. That na my real, real deal. And me, I no dey do drug, 'cause that na your real, real area. So wetin come concern you, concern mommy pikin car when you go dey sell am, my own, you carry my food for my mouth. You gbẹ, wetin dey, no let me go dey reason your matter o. Epa Adomo. So, when you see when I invite my idea for table, one time. Ta! Oriri, see, na me be vibrator. Huh? Even though say I no be care guy, but I know say in a Wolos, a Wolos, a Blagadima. And Nasco na Nasco biscuit. May I tell you, eh? You be biscuit for this hood. Die it! Vibrator! Where men stand, you dey talk. No be woman you dey vibrate. Hey, you know my name, abi? Moe SIM card. A phone rhọkpa rrọọ ne I access. No phone wey I no dey fit access. Na so e still be. No person, no human being wey I no fit access. Guy, I beg you, eh? Don't let me reason your matter. Na me be Oriri. Liquid wey dey cellophane, nobody know the content. Cellophane? Paper. I be iPad. I no dey use SIM card. No let this matter happen again. Time! Or else wetin go happen? Who you be? See, Oliri, na me be herdsman. I be nightmare to transporter. I don hear. See, Oliri, no matter how hard you press eba, the water wey take make am no go come out. Oliri, make I tell you, eh, you no fit be senior man for this hood. You get? Yes, man. See dey talk. Shut up. If you travel go Mali, eh, you go know the reason why Lily and Gali no be the same. And not only that, you go know say Titanic na from Satanic. Yes, man, if I molo you, you go solo cry. You hear your senior brother? You hear? Oriri, I wan relate for the very last time. Eh? If you ever cross my path again, eh, you go know say all this guinea corn, guinea fowl wey dey with you, eh, asole. Ta! Chop all of them for your eye. Epa, reason me. Epa, reason me. Study me. I dey bookshop. I no book pass bookshop. Reason me. Na me be Oriri. Liquid wey dey cellophane, nobody know the content. Epa, reason me. Open my page. Your page don scatter. Vibrator, you, the vibrator man. I mark your face. I mark your face. No dey travel anyhow o. Me no go see accident o. No dey travel anyhow o. Make Dangote trailer no go use you do food o. Oriri, me I tell you, eh? Ọvbokhan sukpẹ wẹ wẹ, ọdanmwẹ gbe ukogi wu. You know how far. Emwi ne I rhọnre tama wẹ na khin na. Iye ruẹ ne ọ wẹ ne u ghẹ yo. Iye ruẹ mwẹ reason ne ọ na tama wẹ. Eh? Okay, emwi ne u wa ru na khin na, eh? Mẹ ho ne uwẹ boss ruẹ ni. Ne u ya nọ ẹn, wẹ ne ọ tama wẹ emwi hia fẹfẹ ne ọ khẹke ne uwẹ. You understand? Ẹhẹn, so that wẹ wa do sẹ evba nene, a do miẹn wẹ emwi ọvbehe ọ khian do a tama wẹ, emwi ne uwẹ orhiọn. So that ọ do miẹn eke na rẹn, u dọsẹ wẹ ni, dọsẹ ọse agbọn ọ gele khin wẹ, dọsẹ ne ọ vbe gualọ progress wẹ, dẹ gele nọ. Ẹhẹn, ẹ te Johnny ta wẹ ne uwa khian o. But wa ọ tama wẹ vberriọ, ẹghẹ ni, wẹ do rẹn emwi ne ọ si ẹe, iye ruẹ na wẹ ne uwẹ yo. Wa ru ẹghẹ. Irẹn vbe ne u khare, ya bu ẹre, yin emwi ne ọ khian ta. Ka bu ẹre nọ, at least ọ tama wẹ ikpẹ emwi ne ọ tie wẹ ba, ọ ma sẹ ne ọ wẹ ne uwa deba. Ọ ma sẹ na wẹ mwẹ wẹ. That's why I love you. Oh, anything for you, my love. See, like this, eh? Person no need to beat the drum for me, 'cause things don rough. Where T-boy? He never return. He never return, eh? See, when T-boy show, that's me sniff my zanga. Me meet him. I wan see T-boy. Oriri. The same SIM card ne ọ do gba khuẹrhẹ vbe odẹ vbe ima vbe gie mwẹ tie. Hi! Emwi ne ọ gele gbe kita ẹre wia sọ, ya rere position ẹre. Emwi ne ọ gbe kita wia sọ ẹ. Emwi ne ọ gbe kita wia sọ ẹ. Pinky. Mommy Pinky. If rain wan rain, make e rain. If rain wan fall, make rain fall. If rain wan drop, make e drop. Last last, na ground go swallow the rain. See, everybody go run. Everybody wan run for this road. Ẹ wẹ ya lẹ. Egilẹ ọ khian lẹ 100 meter race. Egbe ọ lẹ 100 meter. I don voice. Everybody wan travel. Small pikin wey use papa penis take play. Last last, na mama dey slap am. Na maybe Oriri. Liquid wey dey nylon, nobody know the content. Privacy better pass see finish. SIM card. I be iPad. iPad, I no dey use SIM card. See, area wan spoil, this ghetto wan spoil, everywhere wan seke. Mommy Pinky, the code na be this one. See, make you hold your side well. Number, make you hold your side well, everywhere wan spoil. Everywhere wan spoil. I no call here come threaten you. Na promise. Hold your side, na the code na I come vomit, pack and chop. Man, I tell her, na me be sick. Eh? Na me be Mommy Pinky. Hold your side. I no dey threaten you, but na promise I tell you. Area wan spoil. Ekene mẹ je ẹ ti ria. SIM card. Ekene mẹ na rhie evbare ọkpa do mu. Ẹ ti sẹ. Mọ Mommy Pinky. Loretta. Mama. Check the guest, the arena. Wala, mama. Sharp. SIM card. Pedro. Yo, my brother, this is not something to beat you, bro. Mo ti wẹ. Ekpẹ mwẹ ne u gu mwẹ guan mwẹ ghe ni, ọ ya mwẹ ya ti wẹ. So, you know, the process ni khian la, ni khian de mwẹ HK wẹ, rhunmwuda wẹ, eni mwẹ so, iran yo, iran vbe tolẹ mu a die owa. So, ni, de emwi ne ọ gu mwẹ rhie egbe nọ, de emwi ne ọ gu mwẹ rhie egbe nọ, ọ ya mwẹ ya ti wẹ ọse wẹ. Inu ya guan na, ne mẹ wẹ. Ọ wa khọghọ ne u han mu mẹ, 'cause wa ghe vbene uwẹ ya do ya si ẹkporo na nia, uwẹ ya yi mẹ ya, u han mu mẹ, wa tie mwẹ ladian, mẹ ya ye. So I don't understand you. No, no, my brother. My brother, ẹ to wọn mu vberriọ. Irẹn ni, de emwi ne ọ gu mwẹ rhie egbe yi nọ, de emwi ne ọ gu mwẹ rhie egbe yi nọ. Rhunmwuda wẹ, iran ni bu ye, iran ye HK, iran ye HK, ẹgbẹe vbe sẹ gba mu, iran vbe tolẹ mu vbe a die owa. So iran na wẹ ne iran the criteria, I ke la ọ. So de emwi ne iran ti wa rhie egbe yi nọ fully, make na wa rẹn. Ọ ya mwẹ ya tie wẹ, ẹ to wọn mu vberriọ. Ẹmwẹ street. Ọ wẹ emwi na kakabọ mu kpa mu werriẹ ya ghe nọ, because street ẹ ra ebe ka. And erere gu wẹ, vbene ọba gu wẹ, vbene ọviẹn gu ọba. Ne aro ni khama wẹ na khin wẹ, zẹ vbe ọ si mẹ, ne uwẹ khin, mẹ khian te mu ẹkpẹ ro ne uwẹ a gualọ. Ẹmwẹ street, wa khan wa wẹ wa unu a de everywhere street, a ye gbe by court. Wa ru ni wa khama wẹ, ẹ na yo gbọn si wẹ, do a ma mẹ ru ya gu ẹguan. Ẹ o, Petro. Ọre ma wẹ cultist wẹ hin. Ah, ah. E cult, e mẹ wa ya things dey gbe you street na, but na e cult wẹ na na ya wa ya zin go, ra na na ya gbọ wan. But the cult ne wa khama wẹ na, otu ẹre nọ zẹ vbe wẹ, ọmwa na gha wẹ iran wẹ street nọ mwẹ HK nẹ, wẹ mwẹ emwi ne uwẹ ye gbe ba. Igho wẹ, ọse vbe iyọnmwa khan ya ya bọlọ owa dẹlẹ imoto khian wẹ, do ẹmwẹ ne I tama wẹ na. So, sẹ hia, sẹ hia, ne ọ wẹ maybe ayọ wa ya rhie egbe eva, ẹ na khian wẹ, ugbẹn so wẹ aza gha gbe, ọmọ ne ọ ya aza ya gbe, ọmọ ne ọ yan aza ni te ọ pẹ igho ni te ọ gba. Because wẹ a wa gie uhunmwu ladian wẹ, wa vbe nana da wẹ igho yi vbe aza. Ah, ima wa kpaegbe, ima yo, a ya miẹn iran igho ni. So, wẹ a rhie egbe ye kọ, street ọghe ima na ni ma wẹ nian, ne wa khama wẹ na. Ọ ke ne wa miẹn wẹ, e cult ni na rrọọ, igho wẹ. Ọse vbe iyọnmwa khan ya bọlọ owa. Wẹ ne khama wẹ na. Eba mẹ understand. Ẹhẹn, vbene wa gbe wa mu na nia, I wa understand. Ẹhẹn, I wa understand the point. Ọni ọkpa wa nọ, I wa dey by the cult. Imẹ ho ni mẹ zẹ, a wa gbọnnọ ọmwa wẹ, because imẹ ke mẹ na do vba wẹ vbe ẹdẹrriọ, I was so very, very, very annoyed because I can imagine when my way back is primary school ladian wẹ, ọ ye do a tọrọ imoto mẹ yi. Ẹ o, vbene uwẹ vbe rre, sẹ o gha ma mẹ bẹbẹ nọ kpẹ ẹdẹrriọ. Because street na, imẹ so gha rrọọ, iran wẹ iran rhie igho ya count mwẹ so, a wẹ aza don burst, aza don die. Wẹ họn nẹ vberriọ. So, to a strong man, ẹ ti sunu vberriọ. A wa wa, ene ya mẹ unu wẹ na, wẹ. Ẹ ma mẹ understand. A ye gbe battery. No, na mẹ clear, mẹ no get so ni, emwi no ya ya ha nẹ. So, you know, you tell me, so, no sunu wẹ, wẹ, ota vbe akhuẹ, ọ ya khuẹ. Mẹ a tie uwẹ, a gba khian ladian. No shaking. Mẹ a vbe rhie uwẹ sẹ shikọ imẹ wẹ vbe ne ọ ye. Ẹ ko a fi ọbọ yọ. Ọ da wẹ ya sunu na na. Wẹ sẹ ne ya. Ami, no shaking na. Ọma. All right, later na. Okay. Ako. Ọma. All right. Afa. Imi akpa na, ọga ni khama ghe. Ikpa, ikpa ya mi sẹ. So, awo, ya wa. miẹn. Avbe tools nọ pack ya la owa, ọ sẹ rhọkpa ye evba o. A viọ la owa. Mẹ a dọlọ line fo nẹ ba, mẹ a viọ la owa. Ọ ma o, gu mwẹ dọlọ ukpọn mwẹ ye. Okpokpo rhie otiẹn, kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Wa ma ghe mwẹ, okpokpo rhie otiẹn o, kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Ẹ ma khama iran emwi na ru, ne iran na wa mu egbe mwẹ ọmwa ne ọ suẹ ọmwa rrie isotọ na. Wa emwi ne I khare? Oza ne ọ bọ guan na, wa i ke wọ nu. Wa emwi ne I khare na? Wa khian ọkpọkpọ ọkpa, wa ru owa rẹ. Ewa, a wa ewa lele uwa. Wa emwi ne I ta na? Wa i sẹ vbọ ya gualọ eni wẹ evba, wa i gualọ eni wẹ, u na miẹn, u tota ye eni ọ fua, eni ọ rre tota ye sokpan. Sokpan ọ ke wẹ ne a ya fẹ, ukpọn ya fẹ ne ọ wa ru ẹgbe, ya sẹ egbe miẹn yọ, eni ya fẹ, u wa viọ ya ye otọ. Vbene Osanobua wa ye wẹ wa kẹ emwi wa dia ye, emwi uwa khian wa ya tota wẹ. Wa emwi ne I khare na? A? Wẹ wa kie vbe odaro obọ, wẹ a rrie uwu owa vbe odọ, wa ya wẹ na na ya yin. Wa ghe ne uwa sẹ o, ẹ ne uwa ya ru eni ne ọ wu uwa. Ena I fail examination na. Ena I fail examination. Before card na marry. We no care if you are not go. Huh? Awuno. Wẹ lele iran. Wẹ lele iran. Wẹ sẹ. Osanobua rere ne ọ do gu ikpokpo fi nian. Wa zẹ wẹ. Danu wa. Wa hin wa. My love. Dear, ọ ma i tama mwẹ vbene u khian rẹn vbe ọdavbọsẹ wẹ mu yo. Ah, my love, ẹ de gui. I te wa mianmian, I yi yo ya miẹn. Iye ne te wa mianmian. Vbe I sẹ evba, ọ wa to mwẹ sẹ, ne ọ ye like mwẹ, vbene I ya mu ọghọ ẹre, vbene I ya ye ọghọ vbe school a dee, but I ma ye fi werriẹ, ẹhẹn, gu I fi werriẹ. Ọ wẹ, ọ wa trust mwẹ kakabọ. Ọ wẹ, ẹ da cut ọghe iran, ẹ ritual o. Ẹ ritualist o, cut ọghe iran, ẹ wa rhie mwẹ ba ẹre, de ke vbe akpa igba make connections iran. Ugbẹn ta na, cut. A cut or a cut? Ẹ ritual. Ẹ o, ẹ gie ba wa gan ni shẹ ma wẹ. Bẹghe nọ sẹ na unu ka khian ne unu ya nọ ẹ, vbene ọ ye ẹ. Bẹghe na. Bẹghe, ọ nọ sẹ na ta wẹ, emwi ne ọvbokhan ma bẹghe, vbe ọ hin ukpalaka, ọ nọ do vbe hin uhunmwu din, ne ọ i tan sẹ. Emwi ne ọ ma bẹghe, enọ wan bẹghe vbe kevbe ọ tota yi. Bẹghe na. Ijuẹ rẹn nẹ wẹ, ẹ i ye ẹse yeye. Ọ rẹn nẹ wẹ, okhian ni, ọ ma gba osusu yi iran o. Ọ nọ sẹ ne ọ tama wẹ wẹ ne uwẹ yo. Ọ wẹ, ẹ ghe ritual o, cut, my dear, cut or cut, vbene iran dede ba fi ẹvbo ye. De na eba vbe mu yo. Ritual lughan ne cut is the cut, lughan. Iwi ma kue yọ. A cut or a cut, ẹmwẹ ta eva, ẹmwẹ na ya fi ẹvbo rrie, kevbe ne ima wa ye na, I wa like ẹmwẹ na zẹ. I wa like ẹmwẹ na, mẹ complain dẹ. Igho kherhe kherhe ne uwẹ ko miẹn vbe iwinna mechanic na, ọ wa si ima. I ma kue o, ijo o. I wa sẹfẹ ya oyọmọ ya like, a ba wẹ, ritual, a cut, a cut or a cut, my dear. U bọbọ yeye. Ẹhẹn. I no say this one wey nu ẹjo, because e mẹ this one time ẹ nẹ. Honey, honey. Ha, Osanobua mwẹ la ọ, vbe oguọmwa ẹse ọmwa yi ko. But mẹ ti wa rọ vbe nana. Yeah. Mechanic ni wọn, mẹ ti wa continue. Wẹ mẹ ni mẹ ji na. Ọ, I ma complain o. Osanobua vbe ju kiri ya dollar sọ ọkpa. Ijo, hẹ. Osanobua mwẹ la ọ. I ga yi, hẹ. Asọn nẹ ban ya, a na jẹ hẹ gha je. Wa ẹ fian. Ji, mi khian miẹn sẹ, brother mi. Wẹ vbe hẹ ẹguẹ ne wẹ ne wọn ye, ọ wẹ ne wẹ do ru ẹguẹ. Ha? Vbene uwẹ kpe dede ga. Wa lẹ na. Ngba de si. Ẹsi. Oyo, how are you? Iyo, we na. A ti wẹ ghe ne uwẹ mu ye mwẹ, wa sẹ egbe ne uwa ga. Emwi ne ọ khin na, ne ye mọ tie. Wẹ ne I ya dee. Ya danu wa i dee. Vbene Uzọleva nọ dee. Ah? Wa ya ha. Uzọleva. Tell me we can travel now. Oh, me tell you. Oh, yeah. Ma wu ju ẹdọ mẹ. Yeah, yeah. Iye de ni suẹ o. Yeah, I miss you. Come on now, ya call you. Yeah, bye bye. Call you. Ya zẹkpẹ ye. Ma kata ko bi travel. Mi ti ka mi ti miss you well. Ya ghe inu kẹlẹ leba ẹgẹ okuta nọ a. Ah, ọ vbe dia wẹ nọ a wa. Ọma easy o, yeah, yeah. Eva ma wu se nọ ghe de se si. Ọma easy o, awa. Eva ma wu se nọ ghe de se si. Ọma easy o, yeah. Agbe. Mẹ ozan ne ọ bo, emwi hia ne u gualọ vbe ya dia. U bẹghe emwi ne emwi hia ye ẹre nọ. A? Sokpan, ọkpa ni ọ ni khama wẹ, uwu emwi eha na ni a tama wẹ na, wa sẹtin tọ ọkpa na, ẹtin ye ọkpa rre vbọ, eke ne u rẹn wu rhirhi sẹ. Ghẹ mianmian o, u danmwehọ mwẹ. Avbe owọnwọnwọnwọn ya dẹghe emwi ne ọ rre uvun. Fẹ lele mwẹ. Avbe owọnwọn owọnwọn ya dẹghe emwi ne ọ rre uvun. Avbe owọnwọn owọnwọn ya dẹghe emwi ne ọ rre uvun. Okpagha sa ọ rrie urria. Okpagha sa ọ rrie urria. Ọkhọkhọ miẹn emu ne iwinna van gbe. Ọkhọkhọ miẹn emu ne iwinna van gbe. Wa yi, kpa vbe uwu eha na. Eke ne orhiọn wẹ ni khama wẹ wu ye. Mẹ ozan ne ọ bu mẹ ọ ye ẹmwẹ ọ gbe aro. Ozan ne ọ bu wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa zọ. Ẹmwẹ rrọọ ne unu ta. Ẹmwẹ rrọọ. Ẹmwẹ rrọọ ne unu ta. Wa zọ. Ọghe osisi, ọghe ọkian. Ozan ne ọ bo, a viọ emwi hia fẹ ya lẹ nẹ, a viọ emwi hia. Ozan ne ọ bo. Ẹmwẹ rrọọ ne unu ta. Wẹ ne u danmwẹ iyọyọ ghe, wa danmwẹ obọ, abi te wa danmwẹ ukhun, wa danmwẹ iyọyọ. Wa danmwẹ iyọyọ ghe. Wa yerre ya ta ẹmwẹ ọkpa vbe uwu ẹmwẹ eha ne I tama wẹ ban. Avbe owọnwọnwọnwọn ya dẹghe emwi ne ọ rre uvun. Okpagha sa rrie urria, ọkhọkhọ miẹn emu ne iwinna van. Okpagha. Okpagha sa rrie urria. Hey! Wise one! Vbọ ghi miẹn? Eya wọ ma. Ọ ghi ye ẹre na, ozan ne ọ bo, emwa ya ne ọ rhie ọgua mwẹ rre ugbo kan. Ẹmwẹ ye urhu ọghe, vbene unu ye vbe gu. Ozan ne ọ bo. Iyo ni de, ni. Wa ye danmwẹ iyọyọ, wa unu de danmwẹ iyọyọ ghe. Wa yọ ọkpa rre uwu eha na. Ọkhọkhọ miẹn emu ne iwinna van gbe. Ah! Orhirhi! Wise one! Mẹ ozan ne ọ bo. Wise one! Vbe ya ye? Ne ọ rhie ọgua mwẹ rre obọ ka guan. Lọe, I khian rhie akọn nuẹn. Ah! Ozan ne ọ bo. Ah, baba! Baba. Ozan ne ọ bo! Wẹ ya tama iran ni kẹre wẹ alughan rre kebe. Amẹ ne ọ gua miẹn ne fẹrẹfẹrẹ vbọ, sokpan ozan ne ọ bo, ọ ye gẹdẹgbẹ. The wise one. Baba, wẹ sẹ. Kakabọ eke ne u rhie ne ọ ke mu owẹ gbe otọ. A wa le evba ni vbe le evba ni, le evba ni o. Oriri! Liquid wey dey cellophane. They don't know my content. They don't know my content. Oh! Wise one. Wise one. Oriri. Drogba. Drogba, how far, what do man? Oduma no dey. Drogba, talk to me. I get news wey I wan play am. Talk to me. News, news. How far? You play me the tape if you come. Drogba, what's the deal? We, Oduma no dey. See, me no dey understand you. Eh? See, so we take dey ask you say where Oduma, you dey tell me say you don't know where he dey. Oduma. Boss. Che, che na che. Na me be Oriri. Oriri ẹkpẹn ne ọ mu ivbi aro a. Oduma, what's the update? Drogba. Mali. Che. News. Emwi ya ma. Ọ ma na gia le, a ghi tọn ẹn. Ọ ma na vbe gia tọn, a dun ẹn vbe odo. Na so. News. Wetin be the update? We dey your back, boss. Drogba, follow me. Only police. Senior man get am. Wetin be that? Senior man say make I let you know say me, Oriri, two of your boys dem dey home like this. Say make I tell you say make you go pick them. SIM card na better man. E don tey wey I dey pray for opportunity like this to take get promotion. This opportunity so, na dem wan take promote me. No worry, I go arrest them. See, only police, forget promotion, no promotion. See, you need to do this thing very fast. You know why? You know say those guys, they no dey waka leave each other tey. You understand? So if you wan go run this matter, go run am fast before they become two. And make sure say you call for backup. Come, I no need backup. Only me go fit do am by myself. Only police. You need vital information, only police. Only police. Forget the rest thing. See, you know say my senior man no dey easy. I don pass you the koko. Tell SIM card, make e no worry. I go deliver. Dey go. Only police. Only police. Baba God, thank you. Na opportunity wey I dey find to take climb to the next office I dey. No worry. Leave the matter for me. Gold. You know say me this gold too dear. Eh? This shit too dear. Mali, why you dey kill matter like this? Me and you know say this thing. Number pikin na 400 e take dey give me. How I go come give you for 350? No make sense now. Okay, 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 okay. I know the way the game dey be. Eh? No worry. I'll give you 350. Mali, no work. Ọ ma gba na. Go, why you come dey behave like this now? Eh? You no know me. Eh? Okay, no worry, eh? I'll tell una madam say me na me, how far? You get the way we take run am. Eh, na. I no correct. Mali, put something. Go, do you know say me na from GSM na we enter phone? Mali, forget that thing. No be today we start to dey do business. Mali, me and you know say you need this thing. You go buy no buy. No worry, give me. I'll talk to mama later. Bring the money first, I no fit talk. Go put your hands on your head. Don't move. Your hands on your head. Opo, you dey vex o. Opo, calm down now. Ọmọ ẹsẹ vberriọ. Your hands on your head. One more, one. Hey, step back, step back. One more move, you are dead. Now, your hands on your head. Now. Papa, shoot me now. Ah. No, Papa, shoot me. Go. Now, go down. Shoot me. I said go down. Go down. Papa, shoot me. Now, step back. Oya, Stand up. Your hands on your head. Shh. One more word from you. Ah. Come. Ah. See, see, make I tell you something. Suppose make you remember say, man, na from GSM, na we enter phone. Shut up your mouth. Yes, sir. Now make a move. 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 But wait. Move. Move. But suppose make you remember say, man, na from GSM, na we enter phone. Move it! I said move. Leave am make e go. Odiri. Why I say why? Yeah. You are under arrest. Why ever? My friend, go down. Go down, your back, your hand. Okay. Child, leave am first. Oi! Call it. Wait, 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 wait. Yes, yes. Lose this thing. Shey your man don dey now? Abi? Na me be Oriri. Go down. See, you dey try. See, go down. Oriri. See, you dey try rub am for my chest. See, no, see, na me be Oriri. Liquid wey dey cellophane, nobody know e content. Oduma. Oduma. I tell am o. I tell am say na from GSM. You dey see the name. Oyewo, you wan come free. See, drop that gun. See, give me the gun. Now, you get man, you wan come free. See, God punish you. I warn you. See, I say stay away from my territory. You no wan hear word. Ihon, Ihon, I hear. Eh? Yes. See, as I look you so, eh? Eh? No, baby, get away now, eh? No, baby, get away now, eh? See, as I dey look you like this so, eh? Before I call thunder wey dey Ovia River make kill you. Lose this guy, make e move. E dey worry you. Na my territory, na dey mess up. I no warn you. Officer, see I dey tell you say, man, na from GSM na we enter phone. You no dey hear word. See, e no take you time to lock am. See, if I catch fight, you no lose am, eh? If I catch fight, you no lose this thing, eh? Shey you go dey shame? You go lose your life. You dey shame? Abi you dey shame? One. Go kill your pious now. Yeah. Two. You dey shame? You dey shame, abi? Oya, move, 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 move. Leave am, leave am, leave am, leave am. Move, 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 move. I dey vex for this boy. Move now. You dey kick me. Wait ah. You know wetin this boy do me? Oh shit. Prisoner, go go back today. See, I don warn you, eh? You try again, you know me. I'm your Oriri. Liquid wey dey cellophane, nobody know e content. See, eh? Privacy better pass. Go! Hey, go! Wetin dey sup? Who dey pursue you dey go? Kpokpo! How? Mama be big kaba. Baby, ya mama dey. Carry money. Street credibility. I know you know we no rub that thing na my identity. Ọmọ easy o, eh, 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 eh. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, street credibility. Ọmọ easy o, ọbẹ̀ mo ọmọ ya mi. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ìbá máa wù ṣe náà wédè ṣe sí. Ọmọ easy o, àwa. Ìbá máa wù ṣe náà wédè ṣe sí. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ọmọ easy o, eh, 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 eh. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, street credibility. Ọmọ easy o, ọbẹ̀ mo ọmọ ya mi. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ọmọ easy o, okori o ti yẹn. Senior man. Senior man. Bro, how far? See, senior man. That policeman, no, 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 no. The guy dey very stupid and na idiot for that matter. See, that couple, that imbecile. Imagine say I tell people say if you wan move, make e call for backup. Senior man, for here, the guy no fit do anything. Ah, inside the same scene so, now we dey balling. As he balling, na him I carry am to move. No, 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 no. Me, no arrest now. See, senior man, I don tell you before. Na me be TTV, I no dey cap wetin I know. Hey! Which arrest? The guy no even pick fly, fly, no pick fly. Hey! This police boy na mumu o. Senior man, ezigbote mumu nọ, eh. Mumu ya, mumu ya, mumu ya, eh. Off from here, go Ring Road. You no fit arrest it. You know wetin you do, eh? Right now, right now, you go call am for me. Make he use him mouth tell me wetin make am no arrest. This golden opportunity wey I give am, na God go punish am. Call am for me. Senior man, I will do that right now. Hey! This Eke na mumu o. Really imbecile kpọkpọ. Make he come meet me. Punish am today. Goy, kede na na kpa. See, me everybody, see, one of man to na guard. Okay, bẹ mo yi. Te no na keme ya re no. Olakpa do kpolo Male now. Olakpa don grab Male. See, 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 from today, may everybody, una beware. Hey. Boss. Boss, him win SIM card na him. Na SIM card work be this. Eh? Na SIM card work. Because earlier today, he meet T-boy, Keke Inspector Gabriel. Yes, he meet Eva. Inspector Gabriel. Yes na, when you see na, I no dey carry fake news. The same Inspector Gabriel. Ọmọ Imaliban. Yes. And you don mark his face. So, news was right. Ẹ ò ghe mẹ na la ta. SIM card. SIM card. Okay, on this note, everybody, yeah, we are now, eh? See, right now, right now, eh? I'm not going to talk. Calm. Boss, no, no, no. This one no be calm at all. This one no be wetin dem dey think. Eh? Bros, we just talk am now. For my blood, eh, as I dey here so, I no get job. That Inspector Gabriel get mouth to take handcuff me, boot me. When I tell am say, man, make e no forget say, man, na for GSM na we enter. Say you don do, I don yarn. So I don yarn, una pack and chop. See as you don dey play now, eh? I say from now onward, make everybody just mount guard. Na that one na be last message. I no wan hear noise. Inspector Gabriel, Google what you were. See what I mean, you go arrange better thing, you fit do, you fit arrange, arrest this guy, make matter clear. Hey, but the boy, come on, come on, wait, you won't be back up now. Ẹ o lọ tama. Ṣùgbọ́n ẹ tó lọ bá ẹ fi wẹ̀. Mẹ bá ti wa, ite wa vbe gẹ fo, ne ya te kẹ mẹ. Mẹ wa ghe, ori ne wa bi efo do mẹ. Ifu sẹ ni mẹ fi ẹsẹ, mo ti pa láì gbé. Free. You don enter. No, but you don chop something, abi? Hey, igba ba fi, o ti ma la o. Inu wa eme, why? Ime bi a ho ko se mi ma gbe mu wa. Imi mo isi ni a. Shut up! Shut up, you people, we mu, a gbe mu, a mi we si na. Guy, na officer, wa pa wa re. Obi idu na. Hey, think I'm my phone. Eh! My phone, don't worry. The officer, you are so, the officer. News. Oriri, vbọ sunu? I ma like emwi ne ọ sunu vberriọ na, eh? Ẹkpokpo wa khu egẹ mwẹ gold. Oh! Sorry, ọ ke mwẹ ye sin ni. Then imẹ na rre. This ẹkpokpo te mu Mali kpa nẹ. Uwẹ? Yes. Ah, ah. Ẹmwẹ nọ ni suẹn. Information Mister Metamani, the person behind all this stuff, don set him up. SIM card. Uwẹ? SIM card? Eh? One thing for sure, one thing. Iyẹn ọkpa, I promise you. Hello, Efe. Hello, Efe. Ma na miẹn emwi wẹ, I rhie SIM card bọ ye ba. La wo, wo, yo khian kẹ. I vbe winna vbe ni ru. Emwa na, ẹ i na miẹn ighẹ ẹdẹ. Arhuọkpa i te do a disturb ekẹsi mwẹ ne iran winna. Awa, ne ọ wẹ ne u gu ẹre do ẹki. Ikpa, I dey feel you, I believe you. Ọmọ o. Mommy Pink! Ude, ude. Oh, collect. The Mommy Pink! Hey, ude. Ẹmwẹ isi wẹ ma vbe a i khian rẹn. I yo wa han mwẹ. Ẹ wa mu sin, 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 ade. Vbe a ta na, de na wa mu sin, sin, sin. La, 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 la. I ma nẹ, I ma ru nẹ, ẹmwẹ isi ni do si ẹmwẹ. Rhunmwuda DPO na. Ẹbọ mwẹ rrọọ o. Irẹn, vbene I khian khian hẹ wẹ ru na. Ẹ i tẹ mwẹ ni, ọmọmọ ru. Look for a way out. Ẹ gie ẹkpẹ. Please. I gualọ mwẹ. Look for a way out. Think, think. Well, fast, fast. Eva fa. Vbọ sunu, I no understand. Eh? Gie te na miẹn wẹ miẹn oriri. U ya sẹ ẹzọ yi mẹ kpọ a? Wẹ mẹ wẹ oriri ọmwẹ nọ ya ru wẹ. Wẹ mẹ wẹ oriri, wa wẹ ne I ya tama oriri ẹ. Wẹ unu gbe muan. Wọ vbe tọ na, I sẹtin o. Okay, mẹ ma understand wẹ. I don't understand you. Okay, mudia, mudia, mudia. Wẹ wẹ na vbe wẹ. Eh? Ma de. So wẹ kan wẹ kan, wẹ ya wẹ ke no oriri. Okay, wa wẹ ne I ru. Wẹ mẹ oriri. Gẹ, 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 gẹ. Ah, wa wẹ ne I ru. Calm down. No dey make me dey vex. Vbene u tọrọ, u yo mu mẹ. Gẹ, gẹ aro ne I ya ghe wẹ. Gẹ aro, gẹ wẹ emwi ne ima vbe wẹ gba. Ya gbe mu wa. A emwi rhọkpa vbe sunu. Wo lọ wẹ. You understand? Wẹ I gbe mu fua. Nothing go happen. No be this now. Ọni sunu na, wẹ ma ọtẹn mẹ. Wẹ ma ọtẹn mẹ. Ọ gbe wẹ, emwi rhọkpa vbe sunu. Wo mẹ ti vbe danmwẹ. My friend, that's what you go me. Wẹ ma ọtẹn mẹ vibrator. Ẹ too ma rẹn na. They go tell you matter. You don't know. E go only kill you through. Ah, forget that thing. Gẹ, ni tama wẹ, gẹ, gẹ na. Ọ gbe mu fua, emwi rhọkpa sunu. Ẹ too ma ọtẹn mwẹ, ẹ wẹ gbe mu. You go very young. Now you get my thing for me. Anywhere I like, I put it. Anybody I like, I sleep with. E no concern you. If your head enter inside, they go scatter am. Babe, come. Eh? See this girl. Wetin dey worry? Who you think say you be? Okay, you say you wan call your brother. Na God go punish you and that your brother. No, no worry. You go hear from me. Wa, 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 wa. Emwi ne u mu nọ na ya. Ẹrọ si ẹkpo ye uwa vbe erha vbe iye ẹgbe. Nonsense. Mother, ah, try ne gbe. I get you ekpe bu, I ma wo. Who you be? Eh? Oh, e be like say you dey forget my name o. Who you? E be like say you dey forget who I be o. Who you? E be like say you no know who you dey talk to. Who you be? E be like say you no know who you dey talk to. E be like say you wan die o. Hey, this guy dey tempt me. You dey tempt me o. You dey tempt me. Tempt you. Mudia o. Uwẹ te wẹ ne uwẹ de bua. Ọ, iya ipi wa do abu. Yeah, forget that. I no dey fear you. Who you be? Eh? Ewu mu wẹ. Ashawo kọbọ kọbọ. Avbe boys ya khin area ne iran lo ẹki ruẹ nu. Uwẹ ne ọ vẹ, uwẹ ne ebo, ẹvbo mu tẹ. Eh? Big toilet no dey shame. Na your thing. No be my thing. I sleep with 10 o, 20 o, 100 o, you sleep with one. Fuck na fuck, babe. How far? Fuck na fuck. I know say fuck na fuck. You smoke? Abi you wan collect? Tuan! Tuan! What's in it? My brother, ashawo na, ọ try me. Ugu nu ẹ. Kí ni wọ́n sọ nu ẹ̀jẹ̀ náà yìí? Brother, ashawo na, ọ try me. Eh? Ugu nu ẹ. Eh? Itohan. Kí ni ẹ̀jẹ̀ bá rí wa? Kí ni ẹ̀jẹ̀ wọn náà? Smally, I'm a, Uzua. Come on. Lawo. See, small, you never finish o. Uni fi ẹ̀yin kpo ẹ. Na your brother na be your fault. Your friends. Wetin dey beg you for? You see this your sister? She go collect. Abeg, abeg. I'll fuck you up, you see am. Let me for this hood, I'll fuck you up. Abeg, abeg, lawo. Honestly, honestly, lawo. Turn, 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 where? I'll fuck you up. No worry, no worry, I'll fuck you up. Ma ye. Ma. To wa gbe wọn. To wa gbe wọn tẹsẹ gbe mẹ a. Ma gbe na mẹ. Ma gbe iye mwẹ tọ, ma sian wẹ na sian pẹlú gbọgba. Iye uga ivie ina nia. Uga ivie ina nia, ọmọ ru yẹn ga ere ba nia, ọ do ba wu viẹ. Eh? Ọni sẹ. A mi yan wọn wa keke gbe jia. Wẹ viẹ egbe mwẹ ne ọ ma sẹ na viẹ yi. Ọ wẹ ovbi ogu a do dia, ọkan rẹ egbe i do dia. Sẹ ko ni egbe mwẹ lẹ, to a si mo wẹ na dia, to a do ye egbe mwẹ, to a ri la o. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ito a wẹ a gbe mwẹ ti ne ni, ito a wẹ a gbe wa. Wa ni egbe ito a gbe mwẹ ni ọkọ la wẹ gbe. Ito a, ito bẹghe no senior. A tobọ ẹre ne u si nian. Deghẹ na wẹ mẹ, wẹ ya gbe ogun mọ nẹ mẹ na mẹ ye. A yi gọn họ ya nọ na mẹ ju mẹ. Ẹ keke keke ya, si keke. Gbọn wan. Ọ ya keke ya ya. Mami awẹ. Iye mi ogbe bi ọmwa da imo zu ẹ. Iye mi ogbe bi ọmwa da imo zu ẹ tu ọ ya gbe tu ọ gbe. Iye, a si wẹ wẹ lati ya. Tu wẹ ya gba la ma wa si wẹ wẹ lati ya. To ya gbe mo, to wẹ ya gbe gba, ya mu na ma wẹ agba ma gba, ya na wẹ si na yi ye ye. Ito a do si wẹ lati ya. Iye ni sẹ. Iye ni sẹ, ah. Ah, ni sẹ ga ke che ke me na. Ni sẹ. Kuku mẹ mẹ, fian kua. Iye ni sẹ. Ni sẹ. Ya la. Who be this chief wey dey waka for where make dey waka na? Na me, North East West and South. The information minister, 94.7. See, I know say you are Agama Lizard. Ha! Leave that thing. No be the same Agama Lizard wey dey service your mama and your only sister. Oku dey kill you. Ha, leave that thing, bro. Hey, Vibrator, just na mouth. Ma blow this guy head, Oku dey kill am. Dey, you are get level. Na mouth dey move, dey move. Just leave this idiot. See, news. For this hood, eh, make e dey your mind, eh, I go fuck you up, eh, and you go believe. No worry. The same way wey I fuck your mama, fuck your sister, wey Oku dey kill you. But why you shoot now? Why you shoot? Now what you cause so? Make war come. I no be Vibrator. I no be your daughter. I no dey carry dey do. See news. I tell you say I go fuck you up, and you go believe. Shey you don believe? Move, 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 abeg. Wetin be all this one? Vibrator, you high? What, you high? Senior man, no high. News too small to dey tell me say na him dey molo my mama. And this you kere gbe na high me we ogbiyi me. And this other boy gbiyi me na akpọti me no tie me ona. News too small. Ọvbokhan Sultan, wẹ rhie. Ọ gha sẹ nẹ, wẹ rhie a die owa. Senior man, wetin you go do? Ẹ na ta na, wetin you go do? You no get how e dey be pass na. Vibrator don call for war. Ọ ghi ma yẹn, we go leave am. A gha lu ẹre fo na, e don set, a lu ẹre. Expert, oil tools. Ah, yeah, yeah. Senior man, I believe you. Oh, God. Yeah. I pray. No one, no fear, my brother. See fine boy. Yeah, go, go. Ẹo nọ rẹn mwẹ. North, East, West and South. Information Minister. Oduma, pronounce. Pronounce. SIM card! You have done me! SIM card, you've done me! You are too loyal! You are too loyal to disloyal! I swear to God, my information minister, I will avenge your death! SIM card, you done me! You are too loyal to disloyal. See fine boy. Ah! Give me. Ah! Information Minister, I swear I will avenge your death. I will. I will avenge your death. Hey, SIM card, you done me. You done me. Dem don bite me for my bum. And e pain me well well. Dem bite you for your blocker. I must confess it back. Jogba, Jogba. Na from GSM na we enter. Baba dey shake. SIM card. SIM card. Na me be iPad. I no dey use C. I no dey use C. Eh! Na person die so. See fine boy. See biẹbiẹ. See biẹbiẹ. Jogba, Jogba. For here I just dey shoot gun. If person die, person go come fine. Na make me talk say na from GSM na dem dey enter phone. Dem no hear. Na hear your body. Ukpokpori yo tiẹn, ehe, kọlo tiẹn, kọli kalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpori yo tiẹn o, kọlo tiẹn, kọli kalaba. Odumare nọ. Mama, mama, mama. See, area no clear. Area no clear. Wetin dey yarn? Wetin dey happen? Hey. What's wrong? Wetin dey sup? Go talk now. Wetin dey sup? Wetin dey yarn? Make you talk now. Wetin dey happen? Mama, make you talk now. Hey, who where? E show. Mama, vibrator. Na vibrator lie down. Yeah, yeah. E flat am. You say wetin? Hey. Wetin dey worry that vibrator sef? E no wise. Me tell you, wetin dey sup? Mama, this one na bomb. Oriri no go take am with anybody. E no go take am easy. Ah! News don go down. News don go down. Hey! See, see, Ogun wey go kill that guy, eh? E dey do pressure for everywhere. Mama, Mama. If Oriri wan enter war, na me be Pinky. I no dey fear any bastard. I dey back. I matter. I steady with am. Their father. You no go see person drop na news. information minister. Ah, mama, mama, this one pain me. This one dey tell me, mama. Mama, see, you do something put o. You go just do something put o, omo, eh. I dey vex for you. If I dey vex, I dey know. Hey, you don move, sha. Me, you dey your talk. Follow me. Vibrator. Na me be Mali. The only one. I come be you now. Na me be vibrator. Even though I walk through the valley, I know say I shall walk and never stumble. Ah! You get up now, mo see whether you don stumble. That one dey stumble, stumble now. How you come be you now? Say na you be that. Ah! I tell you say na inside GSM. Now we enter phone. You no dey take your phone. Ah! Epa! Oh, really? Let me introduce myself again. How can you? Maureen, so, let me introduce myself. Make I tell you, as water be so, no be every water fish dey like to swim. When water hot, we go meet am. But make I tell you, eh, the one wey I take senior you, eh, na I take get sense pass. Ofe, ofe, no reach. Sika! See, normally, see. I know say no flower dey your head. Okay. Na America. No go gbe ẹdẹ wẹ tẹrẹ. That's the definition of you. Wow. Na kama kẹkẹ, ọ wẹ ye ka mẹ gbi o. Bẹ yo. matter, epa ya mu egbe vbe odaro. Epa, no let her deceive you. Papa, wa ga wẹ egbe iran na lọ obi, egbe na si obi. Papa, one liquid go melt am down. Oriri, make I tell you say, na when tree dey tree, na monkey dey jump. See guy, make I tell you, if crocodile see water too come for am, make come ground, make come ground. Yo, why you dey jump like who dey tell you pepper? Ẹyin do come. Iya, your man, your man, see, your man. Oriri, if you no dey fear, Oriri, if you no dey fear. Papa no dey fear. See, otutu no dey fear otutu Calabar, na me. Oriri, make I tell you, if you trust yourself, well, work with the man. If you drop this combo, I'll tell you say you will not hate me. Same guy. Normally, I don't drop this. Same guy. Oh, so, Ori, I didn't hear they don chop small thing. You don my friend there. You don eat small thing. What about that? What about that? Same guy. The baby guy. I don't use. Normally, I don't drop this gun. Because I know say I go kill you. You never forget my name. Na me be SIM card. Every phone now I dey enter, I dey get access, I dey deliver. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Calm down. I no dey like too bad. I dey like to dey go where I wan kill. Let's go there. I no obey your last time. You wan make I bury you. Let's go there. Hey! Hey! Oriri no dey. Babiala. Baby, baby now. Baby now. Baby, blow me, blow me, blow me, blow me, blow me. Baby, blow me. Blow me, baby. What the fuck? Shut up! Where you be? Me! Ọnii vbe ma wẹ, SIM card vbe boss ẹre, iran wa wu just like that. Ẹ, wẹ tama wẹ, ọmwa vbe wẹ, Oriri vbe boss ẹre, ọ do ẹki na. Obi iran, ẹ iran la. Odo ẹ ma fẹ nẹ. Gẹ, emwi ọghe vberriọ na, I ho na invite iran for questioning. Dọnọ invite. Gabriel, obọ mwẹ rrọọ. Count me out. Gẹ, a i ta arrest iran. A wa ya invite iran to station for questioning. Why invite? Mario boy. You know Mario boy, ọ gha DPO ọgie ọmwa uyo. Emwi ne ma gba, emwi ta ne ma gba, Mario boy at all. Ọ ma worry. Iran nia wo. Mẹ a yo ya invite iran. Yes. No, this station. Ọ ma vbe oriri owẹ. Oriri wa nọ. Pinky. Ah. Egusi papa no ya esi o. See me o. My daughter. See me o. Ave mo ne girl. See me o. Mama. Hey! E dey tell government say na you do. Na madness. E can never, never believe. For where? Na madness. I no understand. Oriri, oriri wi yan miẹn wẹ. Gay! Wi yan miẹn mẹ. Only problem na, oriri ọ miẹn mẹ na yere ma. Re, re, re o. Babes! Mama, Pinky, mama! Odumare nọ khuọnmwi, ọnọna, ẹghi mu iwinna ko. Ọ ma wo zo ne egbe mu nọ gha tie ẹre mẹ. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, based on ruggedity. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, okpokpo ri otiẹn. Kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Wa ma ghe mwẹ, okpokpo ri otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Ọ ma easy o, you go run ketekete. Ọ ma easy o, you go run katakata. Ọ ma easy o, street credibility. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy. Oriri do miẹn. Oriri. Ẹ na na, what do? You don invite her for question. Question? Yes. For what? The information reach me for you where the SIM card wey boyfriend no wu, go borrow the hand no record. So he needs to come to the station for investigation. Officer. Well, problem here, ba. Ore, ya give me. I take you by word. Suppose me still dey remember say na for GSM na we enter phone o. Ori agbe wẹ o. Ọwọ gbe. Ah, aye. Sẹtin mẹ mẹ ọzọ yọ. Imali, u kele tama mwẹ wẹ Inspector Gabriel, wẹ e tie mẹ police station, wẹ e investigate. Wẹ mẹ lẹ, ẹre ne I kue gua. Ọ khian investigate. Ọ khian investigate. Wẹ a khian ra? Ọvbokhan. Small pikin wey too ask question for village, na dem dey show am place wey dey play. I don't understand. No hear am. Small pikin wey too ask question for village, na him dem dey tell, na dem dey show am person wey dey blow him mama before him mama marry papa. I dey feel you. Agbesa go do your own. Well, Amiela, I trust you. Take care. Èmi á gbé wẹ̀. Ọmọ. Anyhow, now give me updates. Wo ma kẹ. A ma ru wẹ. What your man start here? Wait, check it. Jesus! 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 Baba. This boy na dog. See, wetin you wan just do so, be like say we just go your house. Go first report back to base. Understand? From there, we know wetin we do. Go press on. But we don dey late. But no dey say you, yeah. That one na sure. Mama, see, ovbuẹ, ovbi ọmiẹn ban, and I wear me. Hey, are you? Ọ gha mẹ kemwi kemwi ne ọ wu. Ya bọ mwẹ, ọ gha mẹ wọ sẹ, I gha tama mwẹ ni igho nọ. Kemwi kemwi ne ọ rhie uwu mwẹ, ya leke mwẹ gie ma wu la. La, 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 wo, wo mi. La, wo. La, wo, wo mi. La, wo. Oduma. Ọmọ rhọkpa ẹvbo owa. Ọmọ rhọkpa ẹvbo owa. So, ọ ma sẹ ẹghẹ ne I ya sẹ owa. Ọ ma sẹ owa. Ọgba! Ah, that means, ima kpa. Eh? Na mokọ. Kẹdẹ vbe na fẹ di. Just like that. Eh? Just like that. No na, e no nice. Just like that, we just comot like that. No na, e no nice. Small, wetin dey play? Na this girl na, na this girl come dey call me ashawo that day. Say all the men for the room don sleep with me. Say at her age, she still be virgin. Oh, I hope you man. Jay, I no know. Na wetin you talk na be that one? No, no matter. Hey! Okay, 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 okay. Na who get big belle? Na be ashawo. Na who, hey, you. Okay, because they never scatter your Jerusalem. Na make you dey call girls ashawo. Yeah. Na where call for ashawo? See, Drogba. See, see, go get this girl. Hey, see, if you talk like this one, Mommy! Jay! Mommy, oh! Mommy, la wo wo, la wo wo, la wo wo, la wo wo. See! Jay! Jay, kí ẹ mú mi pa! Jay, la wo wo! Mommy! See, see, as una reach there, make una scatter Jerusalem. The wall of Jericho fall away. Mama, leave me! Mama, say make you leave me. See, Mama, na me. Na me be Oriri. Liquid wey dey cellophane, nobody know the content. Wetin concern inside contain white sheet? Wetin concern gold with black sheet na? Yes, I mean, See, see, as I dey here so, I wan dey hear whether girl dey cry. I wan dey hear whether girl dey cry. If one wan fall, make one fall. We go use the block take mud block. Ije, see, man, see, Ije no dey beg me o. Ije, my body hot o. See, no, see. Oriri, na me be Oriri. See, liquid wey dey inside cellophane, nobody know the content. Do you understand? Mommy, no dey hold me o. You hold me, I'll change her. And if I change her, eh, I'll change her. Yo. See, I don't want hear, see, I don't want hear silent there. I want to hear that girl, she just dey cry. Say, Mona dey pump that girl. Mona scatter Jerusalem. If one Jericho wan fall, make e fall. And if one Jericho fall, I will use the block, then more block again. Wetin dey happen? Na me, eh? Na, see, I dey vex o. I no dey hear una voice o. Wala o, wala o. Iye. Olise vbe kodu rre. Iran, isha, vbe iran khian la, I get rre emwa na na. Ah, ah. Olise, me, eh? Olise emwa na na, emwi rhọkpa isi da wẹ. Ah, iran ma wa sa fence wa vbe la wa. Ne uwẹ ta na na, ikpẹdẹ iran ma bẹghe wẹ. Iran ma kọlọ ru lele ne uwẹ, orhiọn uwẹ wa ta vbe nian na na. Eh? Evidence ni da family wa. Hama rẹ, wa hama rẹ. Yala wa. Ẹ o, di ni so wa. Eh? Da wo wa. Ni kilo so wa. Iwo, ina ti wo wa khian na. We ka do ko duro ne. Kama nge mi sunu, mi to ni so wa ni e wori. Ya wori gbere. You just be careful. No let me sunu da we. Iwa la ẹrọ. Eh? Iwa la ẹrọ. Wetin play, wetin play, wetin play? Iye, ọgbẹrẹ, brother, ọmọ ya gẹ ma o, ọmọ ya lè gbẹrẹ. Na that one don cook for you. Na that one cook for you. Mama, as I dey yarn so, eh, Mama, I no wan make you talk anything again. Na me dey drop message now. Make you tell your son, your man. Tell am say na me. Oriri! Liquid wey dey inside cellophane, nobody know the content. Oh, she don die. She don die. Ah! Iye, Iye, shut up. Iye, I say make you shut up. See, na me be Oriri. Na me run am, and e don start. Iye, e don start. Tell am say e don start, and e don start. Ketegba, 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 ketegbo. Let's go. Hey! You tell am say na we run am. Ah, ah, eh, Papa, eh. Oh! Wa ma ghe igho balọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Mana wa miẹn aro ye, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa miẹn o mama, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa gele gele miẹn hẹ o, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o ye. Iji iji ye o, ọna da mwẹ o, ọna kere wa da mwẹ o. Iye o, iye o, wa ma ghe yo. Wa ma ghe igho balọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Iye o, iye o, iye o. Wa ma ghe igho balọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Mana wa miẹn aro ye, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa miẹn o mama, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa gele gele miẹn hẹ o, ọmwa ne wẹ mwẹ ne ohu nẹ mwẹ o ye. Iji, iji, iji o, ọna da mwẹ o, ọna kele wa da mwẹ o. Ọna wa miẹn aro ye, ọmwa ne wẹ mwẹ ne ọ ghe nẹ mwẹ o. Ọna wa miẹn o mama, ọmwa ne wẹ mwẹ ne ọ ghe nẹ mwẹ o. Ọna wa gele gele miẹn hẹ o, ọmwa ne wẹ mwẹ ne ọ ghe nẹ mwẹ o ye. Iji, iji, iji o, ọna da mwẹ o, ọna kele wa da mwẹ o. Iran na wa gbe ituan, iran wa gbe ẹfua kẹkan. I ma miẹn emwi ru, police station ma jọ ya khama iran ghi iran gbe ọtẹn mwẹ. Ah, ọ kẹkẹ na te miẹn wẹ ẹvbo na na gbe ovbi asa. Ẹvbo na na gbe ovbi ọsa, Alazẹ ọghe igbigbi na khian, Alazẹ ọghe ite igbigbi na khian, I ma miẹn ne ọ gu mwẹ ghọ ko na. I ma miẹn ne ọ gu mwẹ ghọ ko na. Ọnise ye. Ẹ wa gbe ituan fua vbe yo. Iye Ọnise. I gha yo, I gha ye police station, sokpan ẹ i gba na. Iran ne uwẹ miẹn ni, e police iran gun winna. Eh? Sokpan ọkpa na, oriri, ọ na gbe ọtẹn mwẹ. Isẹgiọn ya ta, ẹmwẹ ne ọ lọ efe, isẹgiọn ya ta. Iye na do ri. Ọ kẹkẹ na te ẹvbo na na gbe ovbi asa, Alazẹ ọghe igbigbi na khian. Ọna ẹ viẹ zẹ ọkpa nọ. Akpọ wo mẹ vbe ma wa viẹ na, ma ya wa viẹ tọn wẹ gbe a dee. I ma ya wa kpẹ nene vbe ye otọ. Eh? Ọnise. Inu gbe aro ọrọ igho. Ọnise. Ọnise. Igbe na do rinmwian, na do tama mwẹ kpẹta, àwọn ẹmwẹ gbe mẹ, imẹ kọnọ wẹ mi. Your happiness is my happiness. Okay, te uwẹ tama mẹ na wẹ, kele wa mẹ compliment wẹ, wẹ ni a ma tua gele wẹ. What's the meaning wẹ? Eh? Ẹvbo vbe iye ma kha na? Wọn ma muẹn, ọ na gbe ovbi iye mẹ. Eh? I ra ha mẹ a second, ẹ ya sa. It's fine. Since you make compliment already, ya address it now. address ọghe erha mwẹ. Okay. Wa sẹ evba nẹ, u tama rẹn wẹẹ, ovbi ẹvbo sunu, ọ gie wẹ gha ye. Okay. Erha mwẹ gha nọ vbe ota, wẹẹ, iran gele ya yayi, wẹẹ, sunu ne ovbi irẹn, ọ gie ọre gha dee. Ọ gha nọ vbe ota vberriọ, ọnii ehe ne egbe evba nẹ. Erha mwẹ gha tama wẹ, ọ wẹ te emwi ne iran gele ya rẹn wẹ ovbi irẹn ọ gele gie wẹ. Ẹghẹ nii, u yo owa iye ọmwa, u ya fi ehe na ye otọ. Ẹ lobọ, ọ gha lobọ, ọnii u ba ẹre. Rhunmwuda, emwi ne uwẹ wa ghe emwa na na, a ma nọ. Wẹ ba ẹre. Ọ gha sẹtin wẹ vbene I ya tama wẹ na, erha mwẹ gha rhie wẹ la owa. Okay. Wẹ sẹ, la wo gba vbe ye ọrẹ, ya rre ba. Just take care of yourself. Emwi a dọghe oya, a i wẹ ọghe oya. Oya, a ya si mwẹ ẹvbo ọmwa. Ọma easy o, eh, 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 ọma easy o. Ọma easy o, yeah, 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 yeah. Ọma easy o, straight credibility. Ọma easy o, abiamọ ma ọmọ ya mu. Ọma easy o, yeah, yeah. Ọma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Eh, eh, kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Erusunobọ. Mẹ nọ, ọ te ghe? Ah, dọmọ sa, emwi nọkpa sa. Owa Osunobọ gie mwẹ nẹ. Oye mwẹ. Osunobọ. Egbe ra rẹn? Egbe wa ra rẹn sa. Dọmọ. Vbe khian ẹre ọ gie wẹ gbọn mwẹ a do. Ọmọ. Oi, oi, oi. Oi. Hey, bro. Emwi ya ye. Ẹ sẹ baba. A yan moto na. Moto wẹ nọ. Moto wẹ nọ. La wẹ viẹ paper rẹ. Wẹ moto na wọ dọ ẹ. Uzua. Uzua. Wẹ. The boss ni mo yi ba. Hey boy, na pizza, come out. You are crazy. Hey, driving license, bro. Eh? Ani, already the same boss. Search eba ni, search eba. Ọ wẹ irẹn mwẹ driving license, you are a thief, oyi agbo ẹ. Armed robber. U ma miẹn rhọkpa vba. Mama, e clear, e clear. Rhọkpa rre ma. Oya, ya, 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 search, search. Wẹ wẹ yi. Mama, nothing dey here o. Everywhere clear. Ya dedia, dedia, dedia. Okay. Do ke put na. My friend, go. Okay, mama, you can't hide. Open this. You know the. Well, search her, be fast. Search everywhere there. Everything I do. Open the boot. Who were trying there? You search that place. You want me to rock power? This guy is a suspect. You want me a boot now? Well, put your idea. Eh? Mama. This one people call AZ. Oh, yeah, AZ. AZ at here. AZ, no, mama. Na a bad boy. Wait, my boy, now, yeah, uncle. Where am I? Where am I? Now? You get to station, you know. Yeah. Handcuff a guy now. What are you doing? Oh, mama. What's the problem? So you were. When you were most now, you are a thief. I've been a qua. Oh, yeah, move him. Move him! This is motor now. Give me. You bastard! You are mad! Oh, yeah, boy. Armed robber. You are a thief. Oh, man. Away in there. Very me. Ọbudi, ikun. Urheban, ahamọghọ bu ikun, wẹ a ya ye. Okpia ghi rrọọ, ra okhuo ghi rrọọ, ne ọ khian te rhie isi da wẹ vbene irẹn fi ọha ne ọ rhie ọpia ne ọ fian wẹ ne ọ la rọ. A ma he biẹ ọe, sokpan ma kha wẹ okpia ni, ọ ma he vbe okhuo, a okhuo ni, ọ ma he miẹn okpia. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ọmọ, zẹ vbene u ya gu mwẹ guan ban, u na miẹn ọmwa ne ọ khian, emwi ne I rhie nuẹn rre ban. Ẹn? Ọmwa ni ke khian, u ghi ta ẹmwẹ na ladian vbe unu wẹ ẹmwẹ ne ọ mu erhan, ẹmwẹ ke ne ọ rhie, ẹmwẹ ne ọ mu erhan, ẹmwẹ ke ne ọ rhie, obọ ruẹ ku uhunmwu nẹ. Te uwẹ khọn mu obọ yan ẹkẹkan. I wẹ ẹre nuẹn nẹ, wẹ a vbe ghe okpia wẹ, okpia ọ rrọọ iyeke. Kọ. La wo wo wo. U na miẹn ovbi mwẹ usun ne ọ bun. La khama rẹn wẹ emwikemwi hia fẹẹrẹ ni rre ru ẹre, wẹ ne ọ ya bọ, wẹ ne ọ dẹlegbe gha die owa, ne ọ la owa. Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ne wa wo ne imẹ na, ka wa sẹ wẹ. Ọma, wa vbe rẹn avbe okpia ne ọ do dee, irọ wẹ ye ke, emwi rhọkpa i sunu. Kọ mwẹ, kọ. Ijue ni te gbe. I te a wẹ ne egbe ne egbe ọvbehe. Irẹn tu yọ ọkpa nọ, ẹvbo ghe ya gbe mwẹ ne okhuo, irẹn tu yọ ni. Ne okpia ne ọ rra ẹmwẹ ediọn mẹ vbe egbe ni nia. Osanobua wẹ vbe ta, Osanobua wẹ vbe ta, rhọkpa ma sunu da ẹre. Iran ma gbe la wowo ye. Ọnise. What's the name? What's the name? Ayaya. Oh. Ọma easy o, eh, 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 ọma easy o. Ọma easy o, yeah, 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 yeah. Ọma easy o, straight credibility. Ọma easy o, abiamọ ma ọmọ ya mu. Ọma easy o, yeah, yeah. Ọma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Ehe, kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma wu uzo ne egbe mu ne ọ gha tie ẹre mẹ. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, based on ruggedity. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Ehe, kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Ọ ma easy o, you go run ketekete. Ọ ma easy o, you go run katakata. Ọ ma easy o, straight credibility. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, eh, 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 eh. Ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, abiamọ ma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o. Iguma. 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 Senior boss. Working. Vbọ sunu da wẹ? Iyo, zẹ wẹ ke do rhie a dee. Akpegbe wẹ ghi gu ẹ, vbọ khin, vbọ sunu? Ai. Wẹ mẹ ye hospital. Don't wẹ si siga, siga si ẹ. U te si? Bọ. Dagba ọ ghi gbe agbọn na, ẹ ye kherhe. Wẹ ma wẹ akpakpa ne ọ gie oyi vbe sika, wa wu. Gbogbo tó wọn dé ma ní gbẹ na. Wẹ ma rẹn wẹ ọmọ ne ọ mwẹ ẹtin wẹ nọ. Ọ miẹn, ọ disappear, ọ disappear. Very powerful somebody. Epa, epa, very strong. Ọ kan gbe ẹbọ ẹni. Bẹghe ne erha wẹ gbegbe, ọ gha ma fa, ọ ma ẹbu nene. Ọ. Vbene wẹ wa tọn, sẹ vbe sẹ vbe ya leke ni. U mu ne uwa vbe ibiẹka giẹgiẹgiẹ, bọ gba iran ya fo vbe idun na. Ẹ, ọ nẹ wẹ vbe tua gbe. Iran leke wa dun ya fẹfẹfẹ, ọ ye bọ mu ne iran ya fo gbẹzẹgbẹzẹ. U mẹ gha miẹn, a miẹn ne ọ mu nọ, iyẹn na vbe ne ma nọ rrọọ. Ẹ? Kọ, kọ. Gba ọghe egbe. E small. Baba, I don see small. Make you give me my package. Ni kpa ima na, do gha do ye me small ya delay me ma. Vbene ẹghẹ sẹ na, small ma ye rre. De package ne I ya rrọọ nọ da ma mi, nọ na miẹn wẹ iran ma rre resume iwinna. Ọma wẹ wẹ ni ma rre. I just tire. We don ye me small ya delay me. Mẹ dẹ blame wa sha. No dey sell. E no ni me. You're under arrest. Move. Ah, baby, you not swear. What's Get up, get up, get up. Move, move, move! You're under arrest. I say move. You're move. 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 If you move, Are you mad? Move. My friend, move. I say move. Up, Shavia. Ẹ ko ẹrọ. Idiot. God! Confirm dead. Check again. Confirm. Oya, move, move. Move. You shut up! Morning. Yeah, see, today, Ẹmu ne ọ mu erha. Ẹmu ne ọ mu erha. See, I dey talk, dey yama. See, I dey talk, you dey gbugboloko. You get it, you fit bite. Uheregbe. You too small, you no dey Ighe gbe khin, igho gbe gia mu, u ka ma gbe. I guan ni wukọ. We say, I mean, devil beans. Devil beans don use am cook my mind. I don use am fry akara. See me, I tell you, na hot. That is how you go. See me, I let you know. See, if na vitamin wey you drink, then dey motivate you. Motivate! Na vitamin. Nothing dey happen. Nothing dey happen. Me, I let you know. Igho wẹ gia mu. You too small. Iye gbe hin. Uheregbe. Rubbish. U ka ma gbe. Isun wẹ ẹsi mẹ hẹ. Iye gbe ọmọ náà, ọmọ náà sún pọ̀ yẹ gbe. Ọmọ náà yẹ gbe, ọmọ náà sún, u ka ma gbe. Shit. They don cook you, abi? They don cook you. See, na God go punish that native doctor wey give you mind. See me I tell you, see you tell me front. You dey tell me say you be devil beans. Na me be devil. Na me be devil. Ah! Ah! Come, I be you now. I be you. You no fear. You match my tail. But that's the level. Where? U ka ma gbe. Ah! Ọmọ easy o, you go run ketekete. Ọmọ easy o, you go run katakata. Ọmọ easy o, street credibility. I know you know we no ruggedity, na my identity. Ọmọ easy o, eh, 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 eh. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, street credibility. Ọmọ easy o, ọbiẹmọ ma ọmọ ya mu. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ìbá máa wù ṣe nà gèdè ṣe sí. Ọmọ easy o, àwa. Ìbá máa wù ṣe nà gèdè ṣe sí. Ọmọ easy o, yeah. Ọmọ easy o, eh, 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 eh. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, street credibility. Ọmọ easy o, ọbiẹmọ ma ọmọ ya mu. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ọmọ easy o. Yeah. Officer Fosunnu, you are under arrest for the murder of Inspector Gabriel. Awa, oyibo ma gbọ wọn pa. Ọ ma gbọ, ẹ ra du oyi ẹgbọn wọn. My wallet. Wa sẹ station. Nítorí nu wẹ ka ẹ. Enu ẹ, ekpa ẹ, ọmọ gbẹ, Inspector Gabriel. Take him. Mudia ne, Officer Mudia ne now. Arrest this man. Mudia ne la, Mudia. Wa pa ma ẹfẹ, ma pe Mr. Gabriel. Awa. Amen. Come here. Mudia ne ni. Ẹ mọ̀ gbẹ, ẹ mọ̀ gbẹ. Take this man. Ya. Ẹ yọ. Bọ́lá, bọ́lá, gbóbi mẹ́ fa kugbe. Madam, oh, there's no need for that. Ah. No need for that. Gele luwa, damane. Ọsẹ station, ọ tẹ̀mí náà ẹ. Ẹ fẹ́ báyà mọ̀. Wa fún ọmọ pé yọ wá lè lọ wá nínú gbà yọ bọ. Take him, take him, take him. Ẹ kọ́ fún mi náà, yà lè lọ wá náà, ẹ kọ́ fún mi. Don't push me like that. Ije o, ije o, wa ma ghe yo. Wa ma ghe igho palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Ije o, ije o, ije ye mwẹ o. Wa ma ghe igho palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Mana wa miẹn aro ye, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa miẹn o mama, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Vana wa gelegele miẹn hẹ o, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o ye. Ije, ije, ije o. Ọmwa na wa miẹn aro ye, ọmọ ne wẹ vbe nọ ghe nẹ mwẹ o.